Sally ta un persona ku ta hopi stret. E ta take care pa su amiga ku su amigunan, e ta bai all the way ku nan di kurason. E ta un hende ku ta gusta fitness, gusta tene su body den kondishon. E ta un hende ku ta gusta traha tambe pa bai dilanti. Men tur hende ku ta den su banda ku ta traha pa bai dilanti e ta all the way ku nan. E senanan òf e sena ku mi a gusta mas tantu ta esun kaminda na e advocatenkantoor kaminda Clicia ta keda subi bai bin, subi bai bin, subi bai bin. E parti ta tabata hopi great. E otro senanan tambe, pero esun ku a yena mi hemut ta esun kaminda ami ku Mark na su cas ora m'a bin contele locual cu m'a mira kico a pasa, anto despues m'a mi bay conta mi amiga, anto e sla di mas duro ta trata cu na momento cu m'a kere cu m'a conta mi amiga pa bon, lo a resulta cu mi amiga kere cu ta ami, anto bin zembla mi un kos ei ku e ta trauma bo ku ya e ta kibra bo komo hende komo ku bo ta bisa bo ta all the way ke hende anto e ta pensa tòg algu negatif di bo anto komo hende e ta kibra bo sigur sigur. Mark ta un hòmber kasá. E ta kasá ku Milen. Nan tin dos bar di yu. Dos ochi, dos mucha muhé masha leuk mes. Mark ta un guy ku semper a stima su famia. Semper a dediká tempu na kas, su yunan, su kasá. I for di chikitu e tin un amiga. Esei ta Cristina. Cristina kasá di Remy. Cristina ta un amiga ku nan a lanta huntu banda di kas, nan a bai skol huntu. Anto e amistat segun añanan ta bai ta bira mas fuerte, e amistat ta bira mas bunita tambe, anke ku kada uno tin nan famianan. Mark tabata un ruman. E ta un amigu, e ta un bisiña, e ta tur kos di Cristina. E ta e hende ku ora ku Cristina tin un problema, e tin un doló, ta Mark e ta bai seka dje. E ta sinta, e ta konta Mark su problemanan ku e tin. Semper Mark, komo ku e ta un hende hòmber, ta trata di duna e konseho. E ta trata di mustr'el ken Remy ta, pero semper den e bachi i e sapato di un hende hòmber. Ke men ku e ta trata na konseh'é, e ta trata di mustr'el e kaminda, pero Cristina ta un muhé ku el a stima. Anto esei ta hasié difísil ku e no por e no ta mira e fayonan ku tin. Of e ta gaña siegu of e no ta mira nan, pero ta kosnan ku segun tempu ta bai ta yega na su limite ku e no por soportá mas. E esena ku a impreshoná mi te ku awor aki tabata e asina kaminda ku ami ku Sally a graba. Sally dado momento tabata yora. E ta yora, e ta dip den su ròl. El a pone ami dado momento mas sinti mi di e e te kos e ta e ta pone bo e ta pone bo bo ta haña bo dado momento ku mi ta bisa bo e e en bèrdat bo ta yorando òf ta kon pasobra e ta bibel e dje dje bon el a drenta den e personahe ke tabata ku el a ku un vrispi dado momento. Maña masha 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 hopi great mes di su parti si. Cristina ke pasa? Ke pasa? Kiko pasa? Loke ta pasa ta ku bo E ta esena desgraciado ku ke kaba ku mi ku mi matrimonio haña pa mas great abo haña mi kasá. ta e esena ku mi a graba kaminda mi tin ku pidi kaminda mi tin ku bai bai zundra mi amiga kaminda e tin ku haña ril wanta anto kaminda mi por ekspresá mi mes un tiki rabia e pidi tabata ta E esena ei tabata e esena ku ami a gusta mas tantu. Anto e esena ku a touch mi kurason mas tantu tabata esun kaminda mi tin ku bai pidi e mesun amiga ku mi a dal wanta ei pordon. Te ainda ta esunnan ku ku mi a graba ainda te eseinan ta esunnan ku mi por bisa ègt mi a gusta òf mi a sinti mas p'e. E sèna ku mi a haña mas intensief tabata e sèna kaminda ku mi tabata den mi kantor, anto ta parti final ku mi a bai pa mi por mi a bai ku fakansi kaminda mi a kuminsá ègt disfrutá di mi bida pasobra mi a kaba di haña un jefrou aki, nos tin par di tempu basta huntu, mi ta den mi luna di miel, anto mi a bai ku fakansi keriendo ku mi trahadónan ta sostené mi ora mi a bin bèk Miami ku simplemente tur kos pará riba mi birou anto keriendo ku m'a sali afó pero m'a bin Miami ku un situashon kasimente pió pasobra un tempu a bai laga mi m'a pèrdè sèn tur esei anto m'a disidí ora ku mi tin ku bai tuma un desishon di bai kita mi trahadónan te sèn e ta un sèn hopi hopi intensiv pasobra mi nan bo tin ku drenta bo ròl drenta bo ròl den un forma m'a drenta mi ròl den un forma ku mi ta ta hopi rabiá anto M'a despedí di mi mi trahadónan ku eigenlijk mi tabata tan tiki mas duru kontra nan pasobra nan tabata tin hopi trabou ku nan mester hasi pa mi. Pero e sèna tabata un sèna hopi intensif pa mi. E sèna ku tabata mas great, ku a maya mas great tabata ta un dje promé sènanan ku nos a graba tabata ta kantu di nos a bai koredor kaminda ami ku mi kasá nos a sera konosí ku otro. Nos a kuminsá nos bai kore, nos tabata chòk ku otro, interkambiá ku otro kon nos ta baña bebida. Anto esei tabata un sèna hopi relahá den den e pelíkula aki. Ma e sèna great. Showbiz Production ta un team ku a lanta for di Segni Bernardina. For di e momento aki mi ta deseá bo tur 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 kos bon pa ku futuro i nos a siña hopi, nos a siña hopi, mi a siña hopi di bo i kaminda bo trompeká no keda pará. Gatia lanta sigui kana. Esei mi a siña pa ku e pilikula no kai. Ku no kai tin pa abo wak pa bo no kai. Keda viviendo p'e pelicula no kai. Ku Tiara logicamente. Uy Tiara homber. Remy ta un abogado exitoso. Cristina ta un konsehero finansiero. Nan ta topa otro pa kasualidat òf ta destino. Tur kos ta pinta di kada manera un kuenta di aña. Tur kos mi ke pa bo sa Lushi. Mi stima bo hopi. Un kos so mi no sa ta kon abo ta Te ora ku Ta Remy ta pèrdè un kontròl. manera so tin pa bo sa esei. Ey papi, masha ora mi ta warda bo baby. Kosnan ta sali for di man. Ey tende Cristina, sòru pa kuminda no ta bo deber, keb'e no hasi manera ta un sakrifisio bo ta hasi pa ami. En veroordeelt verdachte Kirindongo tot een gevangenisstraf van zes maanden. Kompletamente for di man. Orde! Kok, kon bo ke men? Kon historia lo kaba, ken ta keda riba pia i ken ta kai? Elon Donker, Leonette Bonifacio, Ludeska Profas, Sulaika Lourens, Anthony Elisa. No kai! Pronto den un teater serka di bo.